Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus sawv daws, hnub no ces kuv tuaj mus xyuas kuv cov qoov lawm na. Rau qhov los los tau ib ntus nag no ces qoov nws kuj zoo zoo kawg li na yom. Ces kuv coj nej nrog kuv peb mus saib kuv cov qoov na. Kuv cov qoov ces nws zoo kawg kiag li. Txawm kuv tsis txawj thaij los thov nej pab txhawb nqa kuv thiab na. Txawm kuv tsis txawj thaij tsis zoo saib thiab tsis zoo los nej ho pab caum qab thiab ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Es ua nej sawv daws tsaug na. Kuv cov qoov no nws yog ib co uas zoo zoo heev li. Ces tseb ib ntsab quav ntsuas thiab na. Es tuaj xyuas qoov es thiaj tau coj los noj. Sab tom no ces yog qoov nkaus xwb na, yog qoov kiag xwb txog ntua puag saum tus ncej teem puag pem no na yom. Qoov kiag xwb. Ho sab tom no ces muab cog me ntsis pob kws thiab me ntsis qos ntoo tej ib qho ib ntsis na. Ces ob hnub ho tau pub npua thiab pub qaib tej yom. Rau qhov ntuj los los nag ces nim no qhov twg qhov twg twb fab na. Fab kawg kiag li tej no mas yus maub tsis txeem li. Fab tshaj plaws li. Hnub no ces kuv tuaj mus xyuas cov qoov thiab yuav tuaj mus luaj kuv cov ntsoj qos tsawb na yom. Cov ntsoj qos tsawb es ob hnub ntawd kuv cov me nyuam thiab peb mus dob dob na. Rau qhov fab fab lawm ces ib zaug no yuav tuaj mus xyuas saib zoo li cas ua na. Lub no yog kuv lub kawm, ces kuv yuav tsiv lub kawm, ces yuav mus ntawm no lawm puag pem no lawm tod na. Ib zaug no ces kuv tuaj txog ntua rau ntawm kuv qhov teb qos tsawb no lawm na. Coj nej mus nrog kuv saib kuv cov qos tsawb na. Kuv cov qos tsawb los nws zoo kawg kiag li, nws zoo zoo heev li, siab dua neeg na. Ces nws twb tuag tsuag zom zaws thiab na. Nws twb tuag tsuag los xyov yog tuag kab mob tsis paub li na yom. Tiam sis tshuav tsis ntev xwb ces twb yuav zoo khawb na. Ces ib zaug kuv yuav mus muab cov ntsoj luaj es kom du du ob peb hnub yus khawb es thiaj li yuav pom kev khawb na yom. Fab kawg li, tsis yog dog dig li, fab fab heev li ces ib zaug no kuv mam li sawv ntxov tuaj mus xyuas na. Zoo kawg na, zoo tshaj plaws li. Txij nkaus kuv na yom. Cov qos tsawb ces nws zoo no, nws zoo li no, ib tsob ib tsob zoo li no na. Tiam sis tsis tau khawb xyov puas muaj qos tsawb nyob hauv thiab na. Tsis mas nws zoo tshaj plaws li. Nws ib qho tsis ntau thiab na yom, tiam sis fab fab ces yus ntsia ces zoo nkaus li ntau ntau heev li na. Tiam sis yog tias muab ua tau do do ces ib qho tsis ntau, ib qho tsawg tsawg xwb na. Ib zaug no ces kuv luaj los txog puag saum no lawm na. Nws fab kawg kiag li, luaj tsis qig kiag hlo li na. Kuv ib leeg xwb ces luaj tsis qig kiag li. Lawv tsis tuaj nrog kuv luaj thiab ces kuv sib sib zog luaj saib tav su puas tag na. Yog tav su tag no ces thiaj yuav tau mus tsev. Ho yog tias tsis tag no los yuav mus tsev mus noj su es yav tsaus ntuj mam li rov qab tuaj luaj dua na. Kuv ib leeg xwb mas sab kawg kiag li. Tsob ntawm no yog tsob xyoob na, tuaj tuaj ib co kaus ntsuag twb sam leej tag lawm. Ib pliag yuav mus xauj seb puas tau ib ob tus li coj mus ua su tej thiab na. Rau qhov tsis muaj zaub noj thiab no ces ib pliag mam li mus xauj seb puas muaj. Twb tuaj ob tus sam leej puag saum no na. Ho txawm tshuav ib qho ntawm no ua puag saum no, ua kiag saum cov pob kws no kiag sab tod thiab na. su ho ntau diam, kuv mas kam tiag haib tav su puas tag na. Rau qhov kuv ib leeg tuaj xwb no ces tsis muaj neeg thaij kuv na yom, ces nej yuav tsis pom kuv na. Nej yuav pom tej qos tsawb thiab tej pob kws no xwb lauj. Txawm li cas los nej ua siab ntev nrog kuv saib thiab caum kuv qab na. Ib zaug no ces kuv luaj tag nrho na yom. Ib zaug no ces nws yog 11 moos lawm na. Ib zaug no ces nws twb tav su lawm thiab. Ces kuv luaj tag nrho lawm ces ib zaug no yuav mus xyuas pob kws ces npaj siab yuav mus tsev xwb lauj. Yuav mus xyuas pob kws thiab mus xyuas quav ntsuas, mus txiav quav ntsuas tej noj taug kev ces npaj siab mus tsev lawm na. Ib zaug no ces twb tshaib tshaib plab lawm thiab. Ib zaug no ces kuv luaj tag nrho ces nws du lug li no na yom. Rau qhov los los nag ces yus lam muab luaj li no ib lwm xwb los ntshe nws twb yuav ciaj tag sis rov qab tuaj thiab. Lam muab luaj ib lwm kom es cov qos tsawb hauv ua ntej es cov ntsoj ho nyob hauv qab lawm xwb ces kav liam nws na. Es hnub puav saum no xwb yog tias lawv yuav no ces twb yuav tuaj khawb na, rau qhov nws twb pib tuag tsuag zom zaws na. Nws twb pib tuag zom zaws, twb yuav zoo khawb mog tam sim no na. Zaum no ces kuv los txog rau ntawm wb qhov teb pob kws no na. Tus dej dawb paug uas nyob puag tim no nws nyob deb heev na. Kuv rub kom los ze zog rau peb tau saib xwb na. Nws nyob deb kawg nkaus li na. Rub los ze los nws kuj pom tsis tshua meej thiab na yom. Dej tsaws tsag nyob puag tim no na. Ces ib zaug kuv los txog ntawm wb qhov pob kws no lawm ces ib zaug no yuav los npaj siab es yuav mus tsev na. Rau qhov los txog ntawm no na muaj ib thauj txiv tsawb daj daj thiab no ces kuv los ntov tau thauj txiv tsawb daj daj no ces ib zaug yuav tsis mus kib noj. Yuav tsis mus kib noj, rau qhov tsis muaj zaub thiab no ces yuav tsis thauj kav txiv tsawb me me no mus kib ua su na yom. Ib zaug ces yuav muab tso lub kawm no, tu tau ob peb daim nplooj ntse thiab, yuav coj mus qhwv ob peb lub ncuav me me. Los los tau ib ntus nag no mas tej toj roob hauv pes no mas zoo nkauj tiag tiag li. Nploj xyoob nploj ntoo mas ntsuab xwb xiab xwb na, tsuas pom hav tsawb xwb na. Hav tsawb mas ntau tiag tiag li. Hav tsawb thiab hav qoov nkaus xwb na. Los los tau ob peb hnub nag no ces tus dej ntsuab no nws kuj huam loj loj heev li na. Tus dej ntsuab no nws dab tshob xwb na, tiam sis mas taws tsis los li. Ces xyoo no peb khaws tsis tau taws ntau na yom, khaws tau ob peb nyuag tus xwb. Xyoo no khaws tsis tau taws ntau lawm. Ces tus dej ntsuab no mas nws loj tshaj plaws li. Cov qoov no mas zoo tiag tiag li, dub nciab xwb na. Yog tias ob peb hnub Nyab Laj tsis yuav mas tseg ho Nyab Laj yuav no mas ntshe yuav tau nyiaj ntau heev na, ntshe yuav txaus yuav mov noj ntag na. Cov qoov no mas ntau tiag tiag li thiab zoo tiag tiag li, dub nciab xwb, tseem w me ntsis chiv thiab mas zoo kawg nkaus li. Ob hnub mas ntshe yuav thauj tsheb piam tag li na. Cov no yog lawv li xwb na. Cov no tsis yog kuv li, kuv li nyob sab nraud na. Cov sab tom no ces yog qoov na. Cov nyob sab tom no ces yog qos ntoo tag nrho huv si thiab. Ua cov qos ntoo no mas zoo tiag tiag li. Cov qos ntoo mas lawv nquag nquag heev mas lawv muab tsuag tshuaj du lug xwb na, tsis muaj ib tus ntsoj li. Du lug xwb, ob hnub lawv yuav mas ntshe yuav thauj tsheb piam tag li. Zoo, rau qhov nws zoo dhau na yom. Ho cov nyob sab nram no yog pob kws, cov no peb hu ua pob kws lais no. Ua cov pob kws no mas cas muaj pob tiag, tej lub pob no mas ntev tiag. Tej lub pob no mas ib lub muaj ib dos ntau. Ib lub muaj ib duas ntau. Loj kawg li na, ntev kawg li. Ntev kiag li qhov ntev ntag na. Muaj pob tiag. Muaj pob li no ob hnub yus ntais tsheej hnub los yus tsis nkees li na. Ntxeev kiag cov sab nraum no ces yog kuv cov ne. Cov sab nraum no ces nws yog wb li lawm yom. Txij kiag puag kab puag tim no, txij kiag kab puag tim no taug ntug kev tim no tuaj saum no ces yog wb li. Qoov mas zoo kawg. Qoov mas zoo tiag tiag li. Cov ntau ntau tim no ces yog quav ntsuas. Tab sis noob txawm tsis tau dub ces ntshe tsis tau qab na yom. Ib zaug no ces yuav mus txiav ob tug coj noj saib puas qab. Yog tias tsis qab no los lwm hnub es noob dub dub no ces mam tuaj txiav noj thiaj li qab na.